Le a hmasa takin hmun tina um, ram tina um ṭhalai members dit um tak tak hai, hung nawk vak ding ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka hang buk cheu a nih. Ei hotu Reverend Lalhmingthang, Secretary Ministries a inthokin thusuok kohranhaiin ei lo hmu seng ka hang ring a. Online sermon program le inzawmin Nilai zan le Inrinni zan dar 7 pei hi ṭhalaihai keiṭhuoina hnuoia program worship service hmang dinga tiin thusuok siem a nih a. Amiruokchu vawizan hin program puitling takin ei la hang hmang thei naw a. Chuleiin chun ṭhalai members dit um tak le kohran mipuihai Pathien hmingin ei hrietthiemna ei hang inngen a. A san chu ei khawvel boruok fe dana thil hril lawk thei bek bek a ni naw leiin program chawp le chil taka siem a ni leiin ṭhalai keiṭhuoina hnuoia program thu le hla Pathien biekin, Pathien bieka chawimawia inpawlkhawmna ei nei ding hi chawp le chila zuk buotsai a lo intak deu leiin Pathienin rem a ti ni chun hung tlung ding tarik ni 18 Inrinni zan hin ṭhalai puol bieka program kha ei hmang ṭan thei ding a nih ti chu vawizan hin ṭhalai members hai po po le kohran mipuihai hriet dingin inhriettirna a tharin ka la hang siem ni sien la. Chun ei program hmang tum dan vawizan hin thu tlawmtein hang hril lang inla nuom um ka hang ti a. Program ei hang hmang tum dan chu online fe thlenga biekin inkhawm tia ei ko ang hrimin phuisui takin Pathienin rem a ti ni chun mipui hlasakna hunhai khawm siem ei ta. Chu chu hmun tina, ram tina lo um, mani insunga biekina a huhovin lo fe khawmin Pathien chawimawiin inpak thlang thei naw de inla khawm, Lalpa Thlarau chu hmun tina um a, a kohran eini mihriemhai khawvela inthoka a mi ko suok kohranhai mani umna hmun seng kha biekbuk anga ngaiin hi online fe thlenga ei program hmang kha a huhoa online-a hin Pathien ei chawimawi a nih ti hrein mipui hlasak ding dam, thuhrilna hun dam ei ngaithlak hmain chuongchun program hmang ei ta, chu el khela ei hlasak thiem, ei kohran sunga mi hla rawngbawltuhai mi dang dang ko bawk ei ta, special number va pek satliel ni lovin an hlasak dinghai khawm program ṭan hma inthokin an hlahai dam lo la khawm a, chu hla thu fe thlengin Pathienin iem a na ei kuoma thu a hril nuom, iem a na eini ta dinga Pathienin hi hla fe thlenga min chuktir nuom tihai dam ngun thluk takin ṭawngṭaina le lo study ning a ta. Chuongchun testimony a hlasaktu dinghai khawmin an hlasak ding le inzawmin an nei ni chun tawite hrilna le chun hi lai inthoka ṭhuoituhai khawmin an hla fe thlengin hla sermon ei ti angin tawite pek ning a ta. Chuongchun Pathien thu le hla inṭhing ṭhatin rawngbawlna fe thlang a ta, chu chu fe thlenga kohranhaiin malsawmna ei dawng ngei ei beisei a. Chu ding chun vawizan hin ṭawngṭainain lo hre ṭan dingin members-hai ei hang infiel bawk a nih. Chun Pathien thucha hrilna hun ei rawngbawltuhai inthokin nei bawk ei ta, chuongchun program hmang ei tum ding a nih ti chu vawizan hin ṭhalai program le inzawma ei program hmang tum dan inhriettirna ei lo pek lawk ni sien la. Chun ei hma tieng boruok ei hriet naw a, lockdown hai dam May tarik ni 3 chen ti a ni a. Biekin inkhawm dam, chu chen chu hun sung chu ei la thaw thei naw ni chun kar tin Nilai zan le Inrinni zan pei ṭhalai pawl bik, ṭhalai kei ṭhuoina hnuoia program hi hmang a la hung ni ding a nih a. Ei next program dinghai chu a ṭul le a poimaw angin inhriettirna a hma lawkin ei la hung siem pei ding a nih ti chu ei hang hril a nih. Pathienin rem a ti ni chun hung tlung ding Inrinni hin ṭhuoitu dingin kei ning ka ta, Upa Evan John YCO ning a ta. Chun Pathien thucha mi hriltu dingin Pastor Joseph L Khawbung ning a ta. Chun special number Pro Pastor Richard Traite ning a ta. Chun nunghak Kuilin Lalrovel. Chun nunghak Sylvia haiin Pathien inpakna hla fe thlengin rongbawlna an nei ding a nih. Chun ṭhalai members ditum tak tak, hmun tin le ram tina mihai ṭhahnem ngaina leiin online fe thlengin ei subject hi lel inla a ṭhel naw am a ni tiin thurawn dam siemin a um a, thil awm tak le thil ṭha tak chu ni ngei a tih. Nisienlakhawm hi thil hi mi pahni, mi pathum chauha zuk sukthluk el thei a ni naw a, hotuhai dam inbe rawna ngaituo ding khawm, ngaituo ṭul khawm a hung ni ding a ni leiin, ṭha hle angin inlang sienlakhawm tu hri hin chu hma ei la lak thei naw a. Chun unit tinhai ei phak chin khawm a lo inang dal el thei a. Chuleiin chun ei hma tieng, ei boruok ngirhmun izirin chuonghai khawm chu ei la hang ngaituo pei dinga hang ngai inla, ṭha lem dingin ei hang ngai a nih. Chun vawizan hin chuong anga inhriettirna ei siem ruol ruolin Pathien thu tawite, ṭhalaihai ei program ding le inzawmin thucha ei hang siem malamin, minute 5 vel chau hang suklang inla nuom um ei hang ti a. Inpakna Hlabu 119-na, chang 11-na thu hang tiem ei tih. I chunga thil ka suksuol nawna dingin i thu chu ka lungrila kan khawl khawm a. Aw Lalpa, nang chu inpak thlak i nih. I thuruothai chu min chuktir rawh. Lalpan a thu a tharin mal mi sawm pek raw se. Ei hriet senga ei khawvel hun khir tak, khawvelin a tuok mek a, ṭhalai members tam tak, hmun tin le ram tina um, inchukna leia mani insung lum maksana khawpui hmun hrang hranga fe dam ei ni a. Chun insung khawsakna ding ngaituo damin, hmun tin le ram tina sinthawna ding zawngin ṭhalaihai ei fe bawk a. Chun sawrkar sin dam, company-a sinthaw dam, hmun tin le ram tina ei um bawk a. Amiruokchu ei khawvel hun tawngin a zir naw leiin, inchuktuhai khawm inchuk hlei thei lovin, a ṭhen chu online fe thlengin university le college ṭhenkhatin class hai la ṭan mek de hai sienla khawm tam tak chu chuong ang chu thaw thei lovin, um hmuna hnawtawm ang elin, suok thei chuong bawk lo, in tieng inlawi thei chuong bawk lovin, intangin ei um mek a nih ti ei hriet a. Chun beiseina insang tak neia lungrila plan neia hmun tin le ram tina fak zawngna ding le mani hmakhuo ding ngaituoa ṭhalai thlandar tam tak ei um a. Amiruokchu chuonghai khawm chun sin ei thaw thei chuong nawh. Harsatnain a mi nang ching a, ei beidawng hle ka ring ṭhen tam tak chu. Amiruokchu hun harsa tak, hun dit um lo tak mihriem ngaidana lo tuok de inla khawm, hi hun harsa tak hi Hi hun hi thlarau tieng panga um tak el hai, mani insunga vawisun intuol suok thei lova ei intawm hun sung hin Mani dit dan le mani ṭha ti dan anga hun hmang zo el lovin, ei phone hai khela ei hun popo hmang zo el lovin, Pathienin hi hun tuta COVID-19 leia ei sin amanih ei inchukna tieng khom sunzawm thei lova hienga ei um el hun hi Pathien thua ei inlak hausakna hun, Pathien thu ei tiema ṭawngṭaia, Pathien thutak ei lungrila ei sikkhawlna huna chu dinga ṭangkai taka ei hmang thiem hi ṭhalaihai ta dingin poimaw hlein ka hriet a nih. Pathienin mi ṭhuoi a ta, kohranhai ṭawngṭaina Lalpan mi dawn pek a ta. Hi natna hri khomin min kiengsan ni la nei a ta. Chu huna chun ei inchukna dam, ei sinthawna dam sunzawm thei nawk dingin Lalpan mi ṭhuoi nawk ngei tih ti ei hang beisei a. Chu ni a hung tlung pha chun, Mari'n ka nunin Lalpa chawimawi a, a ti angin, ei sinthawna hmuna dam, ei inchukna hmuna dam, khawlai hmuna khom, ieng huna khom, ei nuna Isu Krista hmel mawi taka lan lang a, Isu Krista hnungzuituhai ei nih, Isu Krista hringna ṭha tak nei Kristien ṭhalaihai ei nih ti hi mihaiin nitina ei nun hmang dana an mi hmu theina dingin, ei nitin kalchawina mi vengtu ding le mi ṭhuoitu dinga Pathien thutak ei lungrila ei khawlkhawmna dinga hi hun harsa tak hi hun malsawmna ṭhalaihaiin hmang ṭangkai dingin inbuotsai inla nuom um ka ti em em a nih. Chu ding chun ṭhalai members ditum tak elhai Pathien hmingin ei infiel tak meu a nih. Ei hunhai Lalpa le hmang rawn dingin ṭhalaihai ei hang infiel a nih. Hmun tin le ram tina umhai Krista insuikhawmin lungril hmun khatin Pathien ram lienna ding, Isu Krista hming mawina ding ngaituo a, ei vawisun hun hi hmang ṭangkaitu ni seng thei dingin ṭhalai members hai Pathien hmingin ka fiel cheu a nih. Ei program ding le hun ei la hmang dan ding ei hang suklanghai le Pathien thu tawite ei suklanghai chu Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, i zangaina, i ṭhatna nangin vawisun hun chen i mi la suklang pek leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Khawvelin hun harsa tak le hun khir tak el tuokin lang khom, khawvel sawrkar lien lem le khawvel mi varhai buoihai sienla khom Lalpa, nangma ringtuhai kan ni leiin hi buoina kara hin nangin Lalpa i Thlarauvin mi umpui la, kalchawi dan ding le hun hmang dan ding i nauhai min thiemtir ding kan ngen che a nih. I biekbuk thienghlima kohranhai ṭhalaihaiin nangma inpaka chawimawiin pu tieng panga rawngbawlin suok thei naw inlang khom, khawvel mi varhai chu nangin i siem a na, mi thiem le mi varhai fe thlenga vawisun inkhawl thil fe thlengin rawngbawlna kawt nangin i mi la siem pek pei lei khomin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa, hun tin le ram tina um i kohranhaiin hmun khata nangma kan biek che a, kan chawimawi theina ding che lampui ngaituoin online worship service program buotsaiin a um a. Ṭhalai pawl khomin Lalpa, Inrinni zana nangma thu le hla inpawl thlangna hun ditum tak nangma hming ropuina ding hmang dingin kan inbuotsai mek a. Hieng kan hma tienga program kan induonghai popo hi i hming ropuina ding le i ram suklienna um a, mimal tin nuna Krista in hmun a chang thar theina dingin kan program hmang dinghai Lalpa nangin mal mi sawm pek dingin i lunginsietna kan ngen che a nih. Chanvo changtu dinga Lalpa program-a siemhai popo khom khawvel tieng en lova nangma ropuina ding chau en a, Lalpa inbuotsaina ṭha tak nei thei dingin anni khom ṭhuoi ding ka ngen che. Chu el khela kan ngirhmun inang naw ni. Ṭhalai members ditum tak tak, Lalpa hmun tin le ram tina umhai, a ṭhen chu hmun harsa taka um dam ning kan ta, a ṭhen chu lunghnuol ngawi ngawiin, harsa inti ngawi ngawiin, inngaisi ngawi ngawia hun hmang khawm kan um tel thei. Chuonghai kuoma chun Lalpa nangin chawimawi dingin kan ngen che, nangin puong dingin kan ngen che a nih. Lalpa, i thu hmang damin, inpakna hla hmang damin, ṭhalai member chitum tak tak le kohran mihai, kan khawvel harsatnain a tuom mek leia, taksa le thlaraua inngaisi ngawi ngawia umhai, Lalpa nangin be thar la, nangin umpui thar la, online service fe thleng damin an kuoma nangin chawimawi dingin kan ngen che a nih. Ropuina le chawimawina i ta ni sien la, kan umna hmun chita Krista ta dinga ṭhalai kan ni ang hrima, kan nun dan le kan khawsakna kawng tinrenga Krista hmel sukṭhatu le Krista hming sukropuitu kan ni seng theina dingin ṭhalai members hai nangin mi kan thar bawk dingin kan ngen che. Chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin i ropuina dingin kan hung hni che a nih. Amen.